Стоматологире технологисем пӗрмай ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Шупашкарти стоматологсем вӗсене алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Дентамед клиникӑна пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта хӑтлӑ та меллӗ. Техникӑна пӗрмай ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ, пысӑк ӑсталӑхлӑ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Шӑл юсама ҫак клиникӑна ҫеҫ ҫӳрекенсем те чылайӑн. Апла пулин те клиника ертӳҫисем тухтӑрсен пӗлӗвне пӗрмай ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑл сиплемелли направлени тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл медицинӑра чи хӑвӑрт аталанакан направлени тетпӗр эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн кашни кун ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ материалсем, ҫӗнӗ инструментсем, ҫӗнӗ технологисем рынка тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вырӑнта тӑрас мар тесе эпир яланах хамӑр коллектива, хамӑр тухтӑрсене вӗрентетпӗр. Ҫавӑнпа та эпир вӗрентме чӗнетпӗр. Пирӗн Чӑваш Республикинче мар, Раҫҫей ҫӗршывӗнче мар тата ытти ҫӗршывсенче чи паллӑ та сумлӑ вӗрентекенсене лекторсем тесе каласшӑн. Хальхинче тухтӑрсем виҫӗ енлӗ радиодиагностикӑри ҫӗнӗлӗхсене ӑша хыврӗҫ. Ку енӗпе кӗнекесемпе вӗрентӳ материалӗсем ҫырнӑ Дмитрий Рогацкин тухтӑр-рентгенолог тытӑмри ҫӗнӗлӗхсемпе тата хӑй ӗҫӗнчи опычӗпе паллаштарчӗ. Раҫҫейре паян рентген питӗ сиенлӗ тесе шутлаҫҫӗ, анчах ку тӗрӗсех мар. Дентамед клиникӑра компьютер томографине тӑваҫҫӗ. Ун сиенӗ ҫав тери пӗчӗк. Калӑпӑр, шӑла пӗрре ӳкерни самолетпа сехет вӗҫнинчен 10 хут сахалрах сиен кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах вара ку шӑл сипленӗ чухне нумай кӗтменлӗхрен хӑтӑлма пулӑшать. Лайӑх диагностика ӑнӑҫлӑ сиплевӗн тӗп кӑтартӑвӗ теҫҫӗ кунта. Калӑпӑр, аялти малти шӑлсен пӗр тымар ҫеҫ шутланать, анчах вӑл икӗ тымарлӑ пулни час-часах тӗл пулать. Ҫакна вара снимок тусан ҫеҫ асӑрхама, эппин тӳрех тӗплӗ сиплеме пулать. Ҫакӑн йышши вӗрентӳсем ирттерни тата ҫӗнӗ йышши оборудованипе материалсем туянни Дентамед клиникӑна стоматологи тытӑмӗнчи мӗнпур ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма, кунта килекенсене вара шӑла ыраттармасӑр тата ӑна май пур таран упраса хӑварса сиплеме май парать.